Madame Samba. Malolo, je ne les laisserai pas te faire de mal. À aucun prix, assure-t-elle. Madame Samba déboule dans l'avenue. Elle a lavé soigneusement sa voiture. Pendant le feu rouge, elle admire sa coiffure dans le rétroviseur intérieur. Pourtant, c'est facile de conduire. Je ne comprends pas qu'il n'y arrive pas. Je te protégerai contre ces forcenés, assure-t-elle. Samba chip, incertaine de pouvoir appeler sa radio préférée pour décrocher une place pour un concert ou encore mieux, une cagnotte. 20 000 euros. Oh, ça ce serait bien. Mamzelle, je pourrais changer ma voiture. C'est à cause d'eux que tu as toutes ces réparations à faire. Ils ne savent pas y faire avec toi. Ils vont voir ce qu'ils vont voir s'ils ne te touchent pas avec respect. C'est qui paye les réparations? C'est eux ou c'est moi? Je les appelle les bouchers et les bouchères de la route. Pas un pour rattraper l'autre. Oh, je m'arrête, prévient-elle. Madame Samba s'arrête le long de la rocade. Elle les a prévenus. Si je suis en retard, il faut m'attendre. C'est pas de ma faute. Les gens conduisent comme des sauvages, proteste-t-elle. Elle s'imagine marchant sur la plage. Elle voit passer un camion qui, tout d'abord, la sort de sa rêverie, puis l'y replonge. Ça lui rappelle son père. Quand il la faisait monter à bord de son camion, il l'attachait et elle le regardait. Il attachait sa ceinture, il tournait la clé de contact, il allumait le moteur, il desserrait le frein à main, inspectait son tableau de bord, il appuyait sur l'embrayage. Sa main passait la première vitesse, il accélérait. Jocelyne tapait des mains. Elle suivait tous les gestes de son papa, les regards qu'il jetait sur la route. Elle approuvait ses réflexions sur les autres automobilistes. Elle remuait sur la musique, puis avait fini par s'inventer un volant, des pédales, une boîte de vitesse, et en silence, elle copiait chacun des mouvements de son papa. « Tifila qu'a fait affaire », disait-il. Elle se rappelait de sa manière de froncer les sourcils et d'injurier les automobilistes qui lambinaient. Il souriait en voyant sa Jojo faire la même chose avec son volant imaginaire. Ça le faisait éclater de rire. Ils riaient ensemble. Le soir, la petite Jocelyne descendait du camion. Elle regardait s'éloigner la fumée du camion de son papa. Sa maman essayait de la tirer à l'intérieur de la maison, mais la petite fille n'écoutait pas. Elle n'était plus vraiment là. Elle était sur la route. Sa maman devait la soulever. Jocelyne mouillait l'épaule de sa maman. Jojo ne touchait pas au dîner. Elle allait se coucher tôt. Elle se retrouvait dans le noir. Elle n'avait pas ouvert la bouche de la soirée. Sa maman finissait de ranger la maison et allait se coucher. Au moment où elle ouvrait puis refermait la porte de sa chambre, les yeux de Jocelyne s'animaient. Elle sortait ses bras de l'intérieur des draps, elle mettait le contact et démarrait la voiture. Elle observait la route et surveillait attentivement les autres conducteurs toute la nuit durant. « Attention, oh celui-là !» Sans allumer la lumière, sa maman sortait de sa chambre et écoutait les petits sons qui venaient de la chambre de Jocelyne. Jocelyne s'essuyait les yeux, son oreiller était mouillé. Alors, sans plus attendre, elle passait la troisième. La musique à fond, Madame Samba déboule au lieu de rendez-vous de son premier élève. « Bon, tu prends le volant. On va voir comment tu t'y prends aujourd'hui. T'es en forme, j'espère. »
Tu sais, ça demande de l'entretien, une voiture. C'est moi qui les paie, les réparations. Ce n'est pas avec ce que vous me donnez que je peux m'en sortir. Regarde où tu vas. Mais je ne comprends pas pourquoi tu n'y arrives pas. C'est pourtant facile, crie-t-elle. Madame Samba tient le volant de l'élève. C'est comme ça. Tiens le volant avec douceur, comme une plume, d'accord? Crie la monitrice d'auto-école. Oui, Madame Samba, soupire l'élève. Jocelyne, appelle-moi Jocelyne, dit-elle.